Toda la línea de productos Jadebird ha sido certificada según EN 54 en A+. Todas las certificaciones están completas. Los productos están certificados según los últimos estándares, incluido la próxima norma de seguridad eléctrica EN 62368. La gama de productos ha sido diseñada específicamente para Europa, utilizando módulos de tecnología que han sido probados en campo en el mercado chino. La gama de productos Wave One es limitada, pero permite construir la mayoría de instalaciones típicas. Todos los dispositivos están pensados para ir conectados a sus bases. Su fácil conexión y el no tener polaridad facilita su rápida instalación y evita fallos de conexión. El panel Draco JBE P2L1 es adecuado para pequeñas y medianas instalaciones. Dispone de un lazo ampliable a 2 a través de su tarjeta de expansión, hasta llegar a un total de 400 dispositivos mixtos. El panel dispone de dos salidas auxiliares de 24 voltios de 2 amperios cada una para su uso en campo, con lo que puede ahorrar una fuente de alimentación externa y su mantenimiento. Dispone de dos relés libres de tensión independientes, uno para caso de avería y otro para caso de alarma. También dispone de un puerto USB para poder actualizar el sistema, cargar idiomas, salvar históricos de eventos y salvar y cargar programaciones realizadas con el software de programación Config Tools. El panel Draco está pensado para que una sola persona sea capaz de realizar su instalación. Existe la opción de instalar una caja auxiliar para la impresora en la que podemos seleccionar qué eventos o informes deseamos imprimir. El panel base puede albergar baterías estándar de 12 voltios, 2 por 7 amperios o 2 de 12 amperios y si es necesario también disponemos de una caja auxiliar opcional para baterías de hasta 17 amperios. La caja del panel Draco dispone de diferentes entradas para acceder con un tubo de hasta 20 milímetros. El pulsador direccionable rearmable JBE2100 destaca por su robustez y su fácil instalación. No dispone de elementos de rotura, por lo que no necesita repuestos en caso de activación. Está certificado EN 54-11. No tiene polaridad. El pulsador JBE2100 debe ser programado con la herramienta de programación JBE AT1. El detector JBE2111 destaca por tener una bonita estética y por su bajo perfil. Está certificado EN 54-7. Dispone de 3 sensibilidades programables y pueden conmutarse dinámicamente desde el panel. Tiene la posibilidad de desactivar el LED mediante el programador JBE AT1 en el caso de que se requiera. El detector JBE2111 permite también conectarle un indicador o piloto remoto usando la base de 4 contactos. Destaca por no tener polaridad. El detector JBE2111 debe ser programado con la herramienta JBE AT1. El detector JBE2106 destaca por tener una bonita estética y un bajo perfil. Es un detector de temperatura con certificación EN 54-5, homologado para clases A2, A2S y A2R. Dispone de 3 sensibilidades programables y que pueden conmutarse dinámicamente desde el panel. Tiene la posibilidad de desactivar el LED mediante el programador JBE AT1 en el caso de que se requiera. El detector JBE2106 permite también conectarle a un indicador o piloto remoto usando la base de 4 contactos. Destaca por no tener polaridad. El detector JBE2106 debe ser programado con la herramienta JBE AT1. El detector direccionable JBE2115 combina las dos tecnologías, humo y temperatura, y está certificado EN 54-5, A2 y EN 54-7. Dispone de 6 perfiles de sensibilidad,
seleccionables desde la central de incendios. Dispone de un cambio dinámico de calor, humo o combinación. Destaca por no tener polaridad. El detector JBE 2115 debe ser programado con la herramienta JBE AT1. La sirena direccionable JBE 2135 está diseñada para causar un bajo impacto visual. Está certificada con la certificación EN 54-3. Dispone de una gran potencia sonora que llega hasta los 100 decibelios a 1 metro, lo que permite cubrir una gran área. El modelo JBE 2135 requiere de alimentación de 24 voltios proporcionada directamente desde el panel Draco. La base compatible para este modelo es la JBE 2165. La sirena direccionable debe ser programada con la herramienta JBE AT1. La sirena direccionable JBE 2145 está diseñada para causar un bajo impacto visual. Dispone de una luz flash fácil de ver desde cualquier punto. Está certificada con la certificación EN 54-3. Dispone de una gran potencia sonora que llega hasta los 100 decibelios a 1 metro, lo que permite cubrir una gran área. El modelo JBE 2145 requiere de alimentación de 24 voltios proporcionada directamente desde el panel Draco. La base compatible para este modelo es la JBE 2165. La sirena direccionable debe ser programada con la herramienta JBE AT1. El módulo de una entrada direccionable JBE 2120 nos permite recoger o monitorizar estados, ya sean válvulas, compuertas, etc. Dispone de certificación EN 54-18. La base de conexión incluida en su caja permite realizar todas sus conexiones con facilidad. En el frontal del módulo dispone de 2 LEDs que indicarán el estado del módulo. Incluye una resistencia de 10K para supervisar la línea. El módulo de una entrada direccionable JBE 2120 debe ser programado con la herramienta JBE AT1. El módulo IO direccionable JBE 2125 se puede utilizar como salida de relé o como salida supervisada. Dispone de una entrada de confirmación supervisada con una resistencia de 10K. Está certificado EN 54-18. La base de conexión incluida en su caja permite realizar todas sus conexiones con facilidad. En el frontal del módulo dispones de 2 LEDs que te indicarán el estado del módulo. El módulo IO direccionable JBE 2125 debe ser programado con la herramienta JBE AT1. El módulo aislador JBE 2150 permite aislar la instalación de un cortocircuito en modo bucle. Dispone de certificación EN 54-17. En caso de cortocircuito, el módulo dispone de 2 LEDs para indicarnos en qué lado se encuentra la avería. Basado en relés, es robusto y no presenta caída de voltaje en serie. Simplifica la fácil localización en caso de avería. El lazo se abre cuando se quita el módulo de la base. El aislador también es insensible a la polaridad, pero la polaridad debe ser la misma en ambos lados. El pulsador de alarma convencional JBE 2101 destaca por su robustez, su sencilla instalación y compatibilidad con otros sistemas convencionales. Está certificado EN 54-11. Dispone de impedancias de 470 y 680 para estados de alarma y con posibilidad de instalar externamente el valor de resistencia necesario para adaptarse, por lo que es compatible con la mayoría de sistemas convencionales. El programador JBE AT1 está diseñado para programar y leer direcciones de los dispositivos. Permite realizar una activación individual o múltiple de los LEDs de los dispositivos conectados al lazo incluso antes de conectarlos al panel. La duración de la batería del codificador permite programar una gran cantidad de direcciones.